Haiya bayapsong bahai tongbai. Tei video ni bwskango thana sikang norok bai kichisa kok sana bagwi phaijajakha. I think o swkango kaisa vlog upload khaimani o jaga samani norokni bagwi kaisa surprise tongo hinwi tei good news bo. Kebo kebo borok good news hinmani pore uansuk-laikhana ani kailabari hinwi. Hinkhe oro waisa bai no mane waisa sajagwi agugwi thumbnail rok bo rijak hinkhe ba ani kailabari tongkho guys. Tabuk yakho chwla kaham mankha hwnkhe ang bo kaijago, ang bo atwkhe tongya. Koyekjon borok thik no guess khaikha. First ani channel o short drama norok nugwi manano tei norok bahai nangjakha obo bo comment khaidi. Support khai tongdi, atwkhe no norok ano vlog o support khaima hai khe mane short drama bo support khaidi. Mane ang daily to ri manglak, haiphano ang week o waisa rinani ang try khayano, bisi kok sayagwi nai tong. Nogo to berma tonga, moso simi se kwrwi. Hai, tei nogo tongna moso se chanai kwrwi aswk. 10-20 taka ni na tei nongo. Oh, miya kwtal bo khurjak. Omo se manai nai, busu. O chwrai, nwng kunu da chana musu? I mobile bo kok sai bo aram nangliya. Mobile, mobile, mobile. O ma, aswk kuthungma rogo. Yakung rok bo sabai sukol bwsama bwsama. O cherai ni bo tamsuk tuition chuti rwna lekha tini. Sailap kwrwi. O, obo ba mwnai khikorok suya ni bihik si bwla. Kok saima naigra nai. Ai mwnai ti. O basai, kaham da? Bor thana sa mwnai ti. Basai ko bazar thana naio, nogo bo kunu mui kutung kwrwi kha kwpal. O, ang bo iko cherai no tuition riya phaimani, pura ma nasing suka, suti si riya kho tabuk phano. O, o master bahai sa kaham da? Chwng to obain poriwi ani bwsajwkno division division mark naharwo. Buini to saimaya ta. Imo bo jodi tini pora rogo kaham wngkha khe ang bo dab ri mankha mu ta. Pora se hamya hinkhe tei tamo sana tong. A basai chwng ba tei master kaham no naitugwi tongo, mas maiyo. Yong bwsa, norokni swkango result di bwlasa. Bwswk rok mark mankha. Naiya ta. Aswk le, nini yong bwrwi kok sungwi tongmani khwnaya da? Je phone bai mang, phone bai mang. O basi ta sasidi, buphano ang sa sajak, phone rok ta ridi hinwi tabuk rogo. Dokhon mwnai ti, hwnkhe norok bo bazar khainai rok lelai tolai khwna thalai sidi. A basai, ulo malai siano ta, hindi nungbo. Mani tuition teacher khe tamsuk suti ler khaino tini. Ayang nok rogo, bi rogo khe jakhu. Mala da. Khena phai ta hwnkhe ang school dress bai phaiya no. Ama saiman khe. Ama no bahai khe handle khainai obo ang saiman bwle. Obo bagwi no wana nangya. Changa tei lasio. Tei koi bar sini hino do. Ako obo final. Thumani bwchamani se mobile bai. Ha? Yang kam kwbangma tongo. Ang nono kok khaito do. Ono ni balti no khe biyang khanai khaino. Balti si hin tongkho. Nini maswk mani kwbang hui tongmani obo khe nukya da? Chai chai simi torwi simi torwi simi tongkha ta. Kok khe kaisa phano khwnama kwrwi. A ket ket wngma bagwi nwngwi tongna muchungya, ayang naro thangwi mwkhang suman chao. Koi phati biyang tonijak kha ang. Phati khe tang sa sa dang hino. Obo tak dukan thangtwi. Tok suani bini nogo se koi se na khai. Koi bwsa twi bwsna bwrai khai. Obo no kisa swnam chai khana. Ang bo bwtwi kwpal bo jani mankha. O bwsai bo na kok khwnao na tomo daily chuwak nwngjak. Bo to atwi na atwi. O bwsa bo atwi. Pori di hinkhe bo, mobile bai mang, mobile bai mang. Pora suna bo tamo jani wngnai kho, sai se manliya. O kwpal hamya, o kwpal hamya. Jeba masa phano kok rok khwnakha hinkhe. O bwsa bo bwsa. Bumani kosto, kunu bujiya. Mwnai khikrok se ni bihirok. Mwnai ti. Ba, leng suka. Tongo bo jani aswk kolom khw. Twi si khopsa ma nung sinai. O, bachai si bile, boro thangmani? Dukan thang phaimani, hingka nang nogo kisa habwi thangwi kok rok sawi rwnani phaima ta. O, hamka, phaimani, phaidi haphaidi bachai. Nok bising rogo le aswk no nangla mwnai, phataro nobar bo sip sip no oro aswk sung. Da hingke aswk di bachai hi. Chair rok nangla nangla. Aswk di, tamo ha rogo aswk no sa, ang bai bata tei phile na. Obo tini kuai se chana phai glak ang. Kwkhwlik se dai kwlang khanai. Tebo thuyani bihikno ba tini. He mase kuai chagadi. Ang bo phaiwi nini kam pailiya rogo. Ang osuk phaijagwi kam bang rwo na. Ihi, ati ya bachai ang nogo ba saichung se. O chwrai bo school thangjak hinkhe ba. Kok sakha mwnai ti, nini kaisa kok sago, tabe aro sago. Tongba. Nong nongni yok bwsano bo kisa naikol di. O lama lama phone bai kok sama rok nugo. Porina jora rok watwi rok chaya. Ang nono swkang tamo sakha ba, bachai. Bupha se pura loi sitra khai rw sika o bwsajwkno. Je san obono rio, je san obono rio. Ang bono sa sajak, mobile rok tabuk rogo ta pai ridi hinwi. Akon pora rok bo phaio hin sao. Khe tei tamo khana sa, pai ma rikha to. Tuition master kaham nai ridi, phone rok ta ri khudi. Ang ani bwsajwkno pori rima nugwi diba, o master bwswk kaham. First division ma sini har nale ani bwsajwk. Aro pori ridi, abo se rang hwnkhe maso 4000 ta. Bachai, chwraino pori rina hinkhe ba rang tongma khibinai no. Jeswk phano wngthu, narogo o tuition master ni oro thangkha hinkhe kisa sai ridi do, bachai. Abono salai riwo no mwnai ti. Hai phano nang noni yong bwsano bo naikini khe tondi. Phunjwkma phone thepajak nugo, chaya amtwi rok. Ono sai rok bo helka kwrwi, chuak mang nungwi ligi lagai. Mo mwchang bachwi rok. Ang bwsajwkno naidi. Nogo mang chupchap tongo, ongkhor mala nugo norok, ma ongkhor ya. Pora baswkno mano. Nang nang yong bwsa kai program hwnkhe se nugui o. Amtwrok khe ta rohordi cherai rokno program rogo. Bachai thangsi no si, nwng mwnai kisa rwmung bo. Sa sugani ba bachai. Ki hino, wng ya bilo bo. Bui joto parani borok sala tonglaio, norok siya ta. Bachai saimano, haiphano chini chwrai kok se khwnaya, khe tei tamo sanani. Joto buphani dara se wngo. Do hinkhe naikini khe tongni ta norokno. Bachai. Thangkha hwnkhe mwnai ti mama rok songwi nangwi nang bo. Bachai ta pok di do, kisa sai rigadi, chini sao, sao, sao. Tak si thwkung su. Phungo mai chamani, oro phai se hoi romu. Mangso se pai twlangnai tabuk. O bwrwi tini nogo simi phainai ka tho. Bini bagwi aswk kok ma khwnakha ang. Tini le mwtai phai phano bono tep tep phiyogwi manglak. Ama, ang sok phaikha. O ma, leng suka pura aswk class khairikha tini. Mai khurui rinani. Mai bo de tugui sa rina nangno. Hai, ang ba lengjak hinwi no sa bwle. Nwng school thang bo do? Hinkai school bag bo kwrwi, nini school dress bo kwrwi. Hinke bo school thang phika sa? Thali school o tamo kha ba? Tini salsa sa dol bai bere bwle. Ophano nwng naimani hai da? Ei, thani ani bai mai khur tubudi. O chwrai nwng tini thapra rijak ano. Buma bai bwtwi khe kok sana nangma bo de siya. Nini bagwi tuition master kwtal nai rijak ang. Khwnani simin jodi kaham khe tuition o thangya hinkai, o mobile bo tei maya. A few minutes later. Nogo nogo. To hai muchung liya. Ang dolo bere bele. Buko bo sole bona di hina bla ha. Se mai muchang ko sandi ko thama thama chang se da mora. Three, two, one, three. Wngya kho.